Сәлеметсіздер ме, 8-ші сынып оқушылары? Бүгін біз 98 пен 102 бет аралығындағы жаттығуларды орындайтын боламыз. 98 бет, бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. 99-шы бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Жүзінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Жүз бірінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. 102-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы.